Nggak ada yang pesan ojek, Bang. Tu yang mangecek abang tukang ojek sia? Emang kenapa motornya, Dek? Nggak tahu, nggak bisa hidup. Mungkin dia udah capek menjalani kehidupan yang penuh drama ini. Coba kasih semangat dia, Dek. Mana tahu dia bisa hidup lagi. Kamu jangan capek dulu. Kalau kamu berhenti di sini, terus yang temani perjalanan aku siapa lagi? Kita bisa kok berjuang lagi. Makasih ya, Bang, sarannya. Berhenti kau. Manga, Da? Wak ndak ka maojek doh. Indak maojek doh, ni karajo tambahan, Da. Karajo tambahan? Karajo manga, Da? Lai pandai mancak rumah? Mancak rumah? Jan ragu, Da. Dari SD karajo awak mancak se mah, Da. Ah, asal Da tahu, awak pernah mancak cewek, Da. Ah, tu nyorit se nyo. Pernah juo, Da. Lah curhat lo mah. Ndak itu doh. Kalau iyo, lansuang ajo karajo. Lai ka sudah raso e. Jankan sahari, Da. Satangah hari se awak kajoan mah. Cuman rokok jo makan jadi mungko, Da. Aman tu nyo. Iyolah. Kalau iyo ko kabar sudah deh. Karajo mancak ka payah lah kah? Dah. Ah, sudah. Alun Da. Cuman ka mananyo ko, Da. Gaji cash atau tu ATM, Da? Karajo se alun sudah lah, gaji lai batanyo. Yo kok lupo, Da, kan. Bayar rokok, Da. Cek karajo dulu, Da. Marokok yo, Da? Nah, kan biar licin dia kan. Ah, nanti. Hup, hup. Ah, sorry, Dek, ado lubang. Nah, nah, nah. Bang, kita nggak jadi pergi ya. Hah? Baa tu? Iya, soalnya Bunda minta temenin ke pasar raya. Oh, model itu. Ayolah, Dek. Ndak baa doh, aman mah. Gimana kalau Abang aja yang nganterin Bunda ke pasar raya? Hah? Ah, ndak usah lah, Dek. Ah, kebetulan Abang ado urusan mendadak lah. Ah, Adek se lah antar Bunda deh. Yo, Dek. Ah, Bang, pai dulu deh. Ndak bisa naik. Ah, Dek se antar Bunda deh. Ah, bilo se Abang antar Bunda. Bang, bang, oh bang, oh bang, bang. Ah, iyo. Banyak galak, Bang. Iyo, ado. Iko, Bang, rencana kan nak pai ka touring kan. Jadi, Honda awak Alexa bawa jauh tu, tu pakai Honda Abang gitu. Kini ajo ko? Ya, kini ko lah ready, Bang, lah dah. Iyo lah. Santai deh, ambil kunci deh. Deh. Nah, itu kan, kawan awak elok, guys, kalau sasalang motor pai touring tu, kawan awak elok. Tu nak dia masuk lah. Masuk lah, masuk lah. Kunci ah. Ah, dia. Motor ah. Oh, yang belakang tu lah. Ya. Ah, elok lah. Ada, Bang. Maju. Dan dia pai touring kita. Ha. Masalah Honda lah disalangan awak Honda. Ha, cuman masalah ko tibo-tibo mati tu Honda. Oh, ko baa buka ko. Mio karbu awak bisa buka. Di tank siko kan. Ko full. Oh, cari minyak dia, guys. Dah amat minyak tindak. Itu mah tak minyak kan. Cik. Di ma tak minyak ah? Lo, Bang. Di ma, Bang? Ko ndak Bang mati ngalan, Bang, ah? Ndak mati salang awak, Bang. Nanti balik. Ah, ka siko lah, Bang, santa lah, Bang. Tunggu Bang simpang, Bang. Bara, Gel? Lai cana, Bang, dek, Bang? Apo yang saya dek lah? Tibo siko magagok Honda tu, ah. Labiah minyak, ah? Iyo. Lah cari minyak, Bang, yo, tapi tank nak sobok awak lah, Bang. Buka tadi. Siko ko. Iko jok mah, Dagel. Bang, mio karbu wak siko buka. Ah, tu mio karbu, Dagel. Ah, minyak awak di siko tak ko. Ah, ko tekan cek ko. Ah, ko nyo. Oh, siko. Lah tahu kan? Lah, lah, lah. Isi lah, lai. Pak isi bana tu nak do. Pakai tebang lah. Eh, banyak nak kan minyak mah. Lah minyak Honda, minyak piti awak lo. Eh, pulang Honda baliak. Masuk situ. Nak, apo, agak 50 lah, Bang? Aduh, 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 aduh. Honda basalang, pitih dulu. Ah, pulang, eh. Ah, tu mode, guys. Kawan-kawan pilik, guys. Ah, jan kawan nyo ndak? Pilik lah tu mah. Kama touring lah ko. Antarin aku ke rumah sakit. Manga kamu ke rumah sakit? Badan aku sakit-sakit. Aku mau cek ke dokter. Ah, tampek uak abang salah. Uak abang bisa badah ayam. Hah? Badah ayam? Iyo, badah ayam. Dari badah ayam tu mah, beko katahuan panyakik dek apo. Kok bisa? Yang dibedah kan ayamnya. Indak ka paham gai dek dulu. Ah, tanyo sajo beko ka uak bang. Capeklah, beko pai jogging lu uak bang lai ah. Sahabatku. Hai sahabatku. Ganteng lah sahabat hari ini. Jadi giko sahabat ah. Kan awak kan ni pai touring. Ah, cuman motor ndak bisa dibawa tu sahabat. Ah, tahu lah kalau motor dua tak dibawa kan gadang minyaknya. Jadi awak bisa cari minyak yang hemat kan gini. Jadi nio makai motor sahabat. Motor nan ma ka dipakai ko? Ya, yang pasti yang sahabat yang motor terbaik lah, yang gagah kalau awak pakai jauh gitu. Iya, kecil motor cafe racer, nah. Ah, iya, cafe racer tepo lah, nanti aman tu. Wah, kalau sahabat tu banyak yang elok-elok, sumpah. Itu makonyo sanang wak pai touring tu. Ado motor, punyo kawan pinjam. Yes. Ha, tiyo sahabat. Ko yang ma sahabat, yang baru kah? Ini nan nampak salah. Yang nampak. Ha, wis. Ah, weh, keren guys. Wow, touring jo motor ko guys. Ko di ma colokan ko? Oh, kari. Nama itu caro dah. Ko ah. Ah, iduik ah. Eh, tadi awak bagarah ni, sahabat. Awak tu apo tadi, pura-pura ndak tahu, sahabat. Ndak tahu. Honda iko ka payah lah buat Honda, eh. Eh, sahabat dah. Pakai lah, sahabat dah. Yo, lelo. Sahabat. Tak bisa iduik tu, sahabat dah. Aduh, lai. Tak bisa iduik lah. Ko sih, ha. Ini kan muko kan? Oh. Ko nan kanai Honda lah ko nan. Nak lamo iduik dah. Ko ka tiok makai punyo kawan ko rusak-rusak panjang ko. Wah, motor sahabat ko. Mati lah sahabat dah. Agak siko sahabat, santai sahabat. Nak ngerti ko motor sahabat dah. Boleh lagi. Giko sahabat dah. Dah, tadi bagak aguiknyo pas dibaok sahabat. Kiro-kiro, ah, kanai tu sahabat. Minyak kan nak babuka dah. Minyak babuka, minyak tu buka bajo jalan aja sahabat. Kalau buka minyak. Keran minyak yo. Keran minyak, di mana keran minyak? Iko keran minyak. Ha. Tadi kan batutuik. Ya. Batutuik tu buka lah. Duit dia tu mah. Tu nak masuak bensin tadi lah. Oh, gitu ya, sahabat. Ah, itu dah, sahabat. Bawa salah iko, sahabat. Apa kebek sahabat salah? Ah, badarik pinggang awak dan bawa benda itu, sahabat. Mak, situ sabit aja. Kunci sini. Deh, aja biar salah pai sahabat, nak takah itu tu dah. Pinggang sakik, mamadal iduik, eh. Kalah. Iyalah. Ojek, Bang? Saganteng ko udah bagajin tukang ojek. Dek, ini namanya setelan anak touring, Dek, lah. Nak tukang ojek tu. Marah, eh, bad mood, Dek. Ojek se lah, Bang. Nanti ayah bayar berapa Abang minta. Ndak bisa, Dek. Prinsip bang kuek, Dek. Abang. Emang kama Dek tu? Dakeknyo, Bang. Ah, Dek, Dek lah. Yes, tunggu bentar ya, Bang. Kok untuang lah cewek ko mah. Yes. Ah, biar agak licin dek kan, ah. Ah, ini kan ojeknya, Bang. Bang, pergi dulu deh. Oke, hati-hati, Bang. Ya. Mau lagi. Astagfirullah. Ojek tapi dak. Ayo, ambil dia petang. Bang, ojek licin lah, dak. Tadi cewek masan, dak? Ayo, adik awak, awak nyuruh tadi cari ojek, awak nyuruh tadi. Ayolah, ayolah, ayolah. Udah naik. Licin lah. Capek lah. Lamo lah, kau tak lembek lah gua. Kok tantu dek iko tadi ambiak ko tu. Ngupek je baru lah, nyo pitih tu indak. Geser ka balakang sajo dikit, Bang. Licin gua. Biar ni mah aku. Bagi taraso tu mah dah. Dia taraso tu mah. Indak lah ya. Pakai mana aku, ah? Cepat tinjau. Capek lah, weh. Percaya ni, percaya. Mak, mak. Weh, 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 weh. Ndak baa doh, Buk. Ambiak salah duo baliaknyo. Awak emang elok, Buk. Dari ketek awak tu emang elok tu. Awak tu, ndaknyo emang apo, ko pitih awak nah, Buk. 155 tu pitih awak tu. Awak emang. Ibu caliak ibu tu, Bang. Ah. Ibu yang alih donat tu. Iyo. Ibu dia. Itu. Yo, oh, tolonglah, Bang. Oh, bantu saikhlasnyo awak se. Jadi? Ah, awak ado 5.000, Bang, ah. Awak liek dulu kalau gila. Ah, saikhlas lah, Bang. Wah. Dah lah 1.000 dulu, Bang. Ah, ndak, apo, Bang? Oke tu, Bang, lo. Tahu dia liek tu, ah. Yo. Sini. Cukuik, cukuik. Ah, cukuik, Bang. Man. Nah, tu dah, Bang, tolong lah ibu tu dah, Bang. Lah. Bu, agak leh tu, Bu. Itu. Itu. Bara ciek tu, Bu? 2.000. 2.000. Ah, pasal ciek, Bu. Ciek. Iyo, ciek, yang hitam tu, Bu. Donat ayam tu. Iyo. Lah lamo ngaleh, Bu? Lah lamo. Ha. Dek. Bara tu, Bu? 2.000? Iyo. Ha, tu, Bu. Ndak baa doh, Bu. Ambiak salah duo baliaknyo. Awak emang elok, Bu. Dari ketek awak tu emang elok tu. Awak tu, ndaknyo emang apo, ko pitih awak nah, Bu. 155 tu pitih awak tu. Awak emang. Iyo, Bu. Bara baliak ti, Bu? 6.000 lai nak, Bu? Eh, Bu. Kasih, Bu. Cal. Ibu balanjo. Bali, Bang. Donat. Eh, balanjo? Iyo. Ndak ibu tu punyo tu? Ndak, awak punyo. Beko ayam, Bang. Ndak. 2.000. Dagil, tolong anak cek lah. Ah, tu. Ado yang maambek awak di sinan tadi, ah. Sia yang lah barani maambek geng wak? Alun ado sejarah yang barani maambek geng wak lai doh. Tunjuak awak urang, eh. Pe lah, Dagil, wak sinan wak lai. Mode urang bagak ni mode, eh. Gil, gas. Tu Dagil lah yang maambek wak, Dagil lah. Itu sahabat? Yo. Bali lalu siko tu. Bali. Ha, jadi ba Dagil. Undi.